Denpasar, stolica wyspy i jednocześnie indonezyjskiej prowincji Bali, to centrum finansowo-polityczne wyspy. Życie w Denpasar wypełnione jest przede wszystkim pracą. Barwne targi budzą się do życia już o świcie, by zaoferować swym klientom szeroki wybór produktów, wśród których są nie tylko egzotyczne warzywa i owoce, artykuły codziennego użytku, ale także wyroby rękodzieła artystycznego. Muzeum Narodowe Prowincji Bali, położone w północnej części Denpasar, powstało w 1910 roku. Kompleks złożony z kilku pawilonów stanowi doskonałą retrospekcję kultury i sztuki różnych regionów Bali. Znaleźć tu można zarówno ręcznie wykonane naczynia ceremonialne, sztylety kris, rzeźby, jak i tradycyjne balijskie kalendarze. Szczególną uwagę zwracają niezwykłe maski sakralne, stosowane m.in. podczas kremacji. W Denpasar mieści się również Uniwersytet Udayana, jeden z najlepszych uniwersytetów indonezyjskich. Górzyste centrum wyspy zachwyca tarasami ryżowymi i intensywnością barw. Bogactwo natury pozwala zapomnieć o zgiełku centrów turystycznych. Co więcej, Ubud jako nieformalna stolica kultury i sztuki wyspy ukazuje tradycyjne Bali, gdzie sakrum i profanum są ze sobą ściśle związane i od siebie uzależnione. Gdzie życie człowieka podporządkowane jest nie tylko wierzeniom, ale również formalnie nieistniejącemu systemowi kastowemu. To w Ubud bowiem dominujący na wyspie hinduizm ma swoją najczystszą formę. Usytuowane w samym sercu Ubud Muzeum Puri Lukisan to jedno z najlepszych sanktuariów dzieł malarskich artystów balijskich. Znajdują się tu przykłady niemal wszystkich szkół malarskich obecnych na wyspie, zaczynając od sztuki tradycyjnej, a kończąc na aranżacjach współczesnych. Podstawowym motywem pojawiającym się w malarstwie balijskim są obok pól ryżowych i rajskich ptaków mityczne historie o bogach, herosach i wzbudzających trwogę demonach. Na szczególną uwagę zasługuje położone w malowniczych okolicach mostu Ciampuan nietypowe muzeum hiszpańskiego malarza Antonio Blanco.
Zainspirowany surrealizmem, koncentrował się na aktach, ukazując tym samym urodę kobiet balijskich. Był on jednym z wielu europejskich artystów, którzy tworzyli w magicznej atmosferze Ubud. Historia pałacu Puri Saren Agung sięga 1783 roku, kiedy to po wewnętrznym rozłamie królestwa Gelgel część tamtejszego rodu panującego przeniosła się w rejony Ubud. Okres jego świetności rozpoczął się jednak od końca XIX wieku, od momentu objęcia tronu przez charyzmatycznego księcia i słynnego tancerza Chokorda Gede Sukawati. Jako doskonały strateg i polityk potrafił zjednać sobie pozostałe królestwa na wyspie. Był też jedynym radżą, który w tamtym okresie nie poddał się holenderskim najeźdźcom. Kris to rodzaj sztyletu lub krótkiego miecza, który w tradycji jawajskiej i balijskiej spełniał rolę nie tylko broni, jakiej używało się w czasie walki, ale także był i nadal jest silnie związany z wierzeniami i rytuałami. Mieszkańcy Bali wierzą, że Kris może mieć w sobie mistyczną moc pochodzącą od Empu, kapłana, który go wykonał. Co więcej, na wyspie mówi się, że ma on duszę, wręcz żyje i może wpłynąć na losy swojego właściciela. Po poświęceniu Kris składa się w rodzinnej świątyni, gdzie otaczany jest szczególną opieką i gdzie składa się mu symboliczne ofiary po to, by strzegł i chronił domowników przed nieszczęściami. Kita ini berdiri ada di podium paling depan, yaitu namanya Encak Saji. Di mana dalam podium ini di sudut Puri, seperti saya bilang tadi bahwa Puri itu di perempatan. Salah satu sudutnya adalah Balai Tegah, di mana untuk keluarga Puri biasanya untuk melihat situasi keadaan desa, melihat di perempatan itu dari Balai Tegah. Udah itu ada Balai Gong 2 di sini. Udah itu ada Balai Pegamuhan. Ya, tempat Encak Saji ini adalah untuk suatu tempat entertainment jadinya, untuk menerima tamu, di mana Balai Pegamuhan yaitu untuk tarian-tarian, Balai Gong untuk gamelan, jadi untuk event tarian-tarian dan sebagainya. Di sini ada yang bangunan utamanya adalah namanya Balai Semanggian. Ada 3 bangunan di sini. Courtyard ini adalah courtyard yang kedua dari sisi luar. Balai Semanggian, sudah itu balai tempat muspe, tempat sembahyang, sudah itu balai penguacen, jadi tempat untuk membaca lontar. Di mana fungsi courtyard ini adalah untuk kalau ada upacara, ada keluarga yang meninggal, dalam artian sebelum upacara 3-4 hari sebelum upacara itu, upacara besarnya adalah di sini. Sebelum kremasi atau pembakaran itu dilakukan di kuburan. Jadinya upacara seperti berapa bulan yang lalu, upacara itu di sini. Jadinya seperti waktu sebulan yang lalu tante saya meninggal, di mana 2 bulan jenazahnya di rumah, udah itu 4 hari di sini. Jadinya naga semua, upacara ritual seremoninya di sini. Ngaben, czyli kremacja, jest najważniejszą i najbardziej spektakularną ceremonią. Nieodzownym jej elementem jest wieża kremacyjna, Bade, której wysokość zależy od przynależności kastowej zmarłego. W przypadku śmierci kapłana lub członka kasty książęcej ksatria buduje się również odpowiedni sarkofag w kształcie byka, świętego wierzchowca boga Siwy.
Pogrzeb na Bali jest zawsze barwny i radosny, nawiązując bowiem do założeń samsary, reinkarnacji. Ma on pomóc nieśmiertelnej duszy Atmanowi uwolnić się z doczesnego ciała, a smutek czy łzy mogą w tym jedynie przeszkodzić. Tempat ini adalah Rangki, di mana sebagai pusat purinya. Di mana Rangki ini berfungsi juga untuk tempat menerima tamu puri. Ya. Di Rangki sendiri ada beberapa bangunan. Seperti yang di tengah-tengah ini adalah Bali Pemanasan. Bali Pemanas ini fungsinya adalah seperti kita ketahui setiap orang Bali harus melakukan potong gigi. Udah itu ada Bali Gede, yaitu tempat untuk rutinitas ulang tahun atau oton perkawinan. Udah itu ini adalah loji, ya loji tentunya untuk tamu puri dan Bali Pengapit yang mendampingi gedong gede. Gedong betel, di mana menyambung gedong betel yang di muka saya ini adalah gedong yang menyambung antara Rangki dan Saren. Sekarang kita berada di Kotiad Saren namanya nih. Di sini ada gedong daje, ada loji lagi, juga gedong dangin. Dan di mana di belakang saya ini adalah seperti gedong betel tadi, mukanya di Rangki, pantatnya adalah di Saren. Jadinya belakang gedung ini namanya di Saren. Dan Saren ini adalah fungsinya untuk keluarga jadinya. Jadi aktivitas keluarga, privacy jadinya. Jadinya untuk keluarga saya adalah di Saren. Dan nanti bisa langsung bahwa di Puri ini ada wing kanan dan wing kiri. Puri Saren Kauh yang Kauh adalah barat, di sebelah Rangki atau Saren ini ada namanya Puri Saren Kauh, di mana di sana terdiri dari 2 koδιat. Nah, dulu yang mengurusin masalah aturan adat, di sini rajanya. Di Puri Saren Kauh adalah tempat pengaturan tata krama adat, kayaknya seperti lawyernya, ya juga Puri. Udah itu ada Puri Saren Kangin. Puri Saren Kangin, Kangin itu timur, jadinya sebelah timur, wing kirinya Puri itu namanya Puri Saren Kangin, di mana pada saat itu biasanya kalau zaman kerajaan itu kan ada peperangan, persaingan antara raja-raja yang ada di Bali. Nah itu biasanya di sanalah strategi untuk memasuki suatu daerah yang dibicarakan pemuka-pemuka masyarakat. Kita ketahui setiap keluarga di Bali harus sebagusnya mempunyai merajan, sanggah atau sanggah, ya, di mana di sana diletakkan ada sebagai yaitu family shrine jadinya keluarga. Nah itu di belakangnya adalah Merajan Agung. Merajan Agung itu fungsinya adalah untuk keluarga besar Pulubut. Jadinya Merajan Alit adalah untuk keluarga kami. Merajan Agung adalah pusat dari Merajan Alit yang ada setiap family di dalam keluarga kami. Jadinya Merajan Agung itu kita adalah Merajan kebersamaan, Merajan pusat dari keluarga Pulubut.
penyenangan Puri, masyarakat dan Puri. Di mana budaya itu banyak, saya yakini di sana pasti ada Puri. Karena antara interaktif Puri dan masyarakat itulah suatu kegiatan dan event seni juga kebanyakan di Puri pada zaman kerajaan. Nah, kami sendiri di Puri Ubud sekarang memasuki generasi ke-8, di mana dari generasi ke generasi tentunya berbeda sekali. Lagi sekarang namanya generasi milenium atau generasi global. Apa yang kita lihat, apa yang kita ketahui, Ubud masih tetap beranjak dari periode satu ke periode yang berikutnya, di mana tatanan seni budaya itu masih melekat di masyarakat. Ketergantungan kegotong royongan antara masyarakat satu dengan yang lain atau community satu dengan community yang lain sangat dalam. Kami dari Puri biasanya selaku sektor ya dianggap leader yang memimpin mereka atau pemuka mereka yang di antara mereka yang mengurusi. Kami selalu sebagai estafet pada zaman sekarang kita tetap lakoni sesuai dengan situasi kondisi. Memang seni budaya di Ubud tinggi sekali. Karena apa yang kita ketahui, saya ketahui juga, saya dengar dari orang-orang tua bahwasanya namanya kakek saya, Cokro Gede Sukowati, beliau itu pengagum seni, kiprah seni, entah itu seni ukir, lukis, dan juga tari dan tabuh. Ya, banyak beliau lakukan. Dan itu kakek, terus orang tua saya Cokro Gede Agung Sukowati beserta kakak adik beliau, saudara-saudara beliau juga kiprahnya banyak sekali dalam bidang seni, seperti apa yang ditulis banyak dalam artikel-artikel atau buku-buku. Pengembangan seni budaya Ubud itu tidak lepas dari peran Puri masyarakat. Keinteraktifan itu sehingga apa yang kita wariskan sekarang bagaikan pohon yang berbuah, kita mudah-mudahan buah itu, pohon itu subur, bisa berkelanjutan, di mana bisa dipakai atau dipetik buah itu oleh keturunan atau anak cucu kita yang masa yang mendatang. Memang berat pada zaman sekarang tentunya, apalagi masalah seni budaya itu rasa sudah masuk zaman global, di mana commercialize juga muncul. Dan begitu juga dari segi ritual, karena Ubud salah satu desa juga sangat tinggi kepercayaan kepada Tuhan Yang Maha Esa, di mana keadaan Ubud geografinya yang sangat sederhana. Tapi apa kita ketahui juga seperti sekarang ini bahwa Ubud mempunyai sense of interest, daya tarik yang bukan main. Kami selaku Ubud juga tidak mengerti apa daya tarik Ubud, tapi mempunyai karisma. Kemantepan karisma itu orang Bali bilang mempunyai taksu.
Niezwykle ważnym i barwnym wydarzeniem jest Odalan, czyli tak zwane urodziny świątyni, obchodzone w zależności od wzniosłości okazji raz w miesiącu, raz w roku, a czasem nawet raz na 100 lat. Przygotowania do Odalan zaczynają się na kilka lub kilkanaście dni przed właściwą ceremonią. Wtedy to świątynię dekoruje się barwnymi parasolami symbolizującymi poszczególnych bogów, materiałami i kwiatami. Powstają tymczasowe bambusowe ołtarze, na których kobiety składają ofiary w postaci owoców, kwiatów, ciasteczek czy innego rodzaju pożywienia. Kapłani brahmińscy, nazywani pedande, zajmują szczególne miejsce w mentalności Balijczyków. Z jednej strony wpływa na to fakt, iż należą oni do najwyższej z 4 istniejących na wyspie kast, z drugiej zaś świadomość ich głębokiej wiedzy sakralno-rytualnej i znajomości tajemnych formuł magicznych, które dla przeciętnego, nieprzygotowanego człowieka mogą być śmiercionośną siłą. Pedande dzielą się na dwie grupy, określane jako pedande Shiva oraz pedande Bodha. Jest to podział umowny i nie oznacza, że przedstawiciele danej grupy są wyznawcami Boga Shiwy czy Buddy. To, co ich różni, to przede wszystkim fakt, iż pedande Shiva zaczyna swe modlitwy od poziomu niebiańskiego i powoli zbliża się do poziomu ziemskiego, a pedande Bodha zaczyna od poziomu ziemi, a kończy na niebiosach. Ponadto, co jest charakterystyczne, pedande Shiva nosi włosy związane w mały koczek na czubku głowy, podczas gdy pedande Bodha ma je rozpuszczone. Kapłanem może oczywiście zostać przedstawiciel innej kasty niż brahmińska. Nie będzie miał on jednak tych samych praw i możliwości, jakie ma pedande. Najpowszechniejszą grupą są pemanku, czyli kapłani opiekujący się świątyniami i pochodzący z kasty Sudra lub Weshya. Przeprowadzają oni zazwyczaj proste rytuały w obrębie własnej grupy społecznej. Natomiast kapłana pochodzącego z rodziny książęcej nazywa się Rsi. Kapłani brahmińscy w oparciu o swą wiedzę i kalendarz księżycowy określają dobre i złe dni, co umożliwia ustalenie najlepszego momentu ceremonii. Jednak najważniejszą funkcją, jaką im się powierza, jest przeprowadzenie samego rytuału. Na Bali religię odczuwa się zmysłami. Wzrokiem każdej ceremonii towarzyszy paleta czystych i intensywnych barw, kwiatów, ornamentów, owoców. Słuchem, czego potwierdzeniem jest wszechobecna muzyka gamelanów, powonieniem kadzidła są stałym elementem modlitwy. Wreszcie smakiem. W czasie ceremonii jej uczestnicy są zazwyczaj częstowani balijskimi ciasteczkami wykonanymi z mąki ryżowej i cukru palmowego. Na wyspie specyficznie rozumie się pojęcie Boga. Pomimo politeizmu o Bogu mówi się często w liczbie pojedynczej, jako o abstrakcyjnej najwyższej sile, Stwórcy, używając słowa Tuhan. Rzec można, że jest on elementem indonezyjskiej filozofii konstytucyjnej, bowiem ten sam wyraz stosuje się w odniesieniu do Boga chrześcijańskiego czy muzułmańskiego. Modlitwa najwyższego kapłana polega na recytowaniu mantr i formuł magicznych, którym towarzyszą charakterystyczne ruchy dłoni i palców. Już po chwili pedande osiąga trans, w którym komunikuje się z bogami i duchami. Rytmiczna gestykulacja, poparta jakże wymowną mimiką twarzy, pozwala uzewnętrznić stany przeżywania, jakich kapłan doznaje podczas głębokiego skupienia. Subtelny taniec dłoni, opary kadzideł i magiczne atrybuty stroju Brahmina przyciągają, emanują niezwykłą mocą, która sprawia, iż Madeła stanowi jeden z najpiękniejszych obrzędów wyspy. Pomimo powszechnie panującej na Bali poligami, pedande żenią się zazwyczaj tylko raz w życiu z jedną kobietą pochodzącą z kasty brahmińskiej, która automatycznie zyskuje miano kapłanki – pedande istri.
Pomaga ona mężowi, ale również ma prawo do samodzielnego przeprowadzania ceremonii. Rytualizacja życia jest dominującym aspektem codzienności balijskiej, a obrzędy religijne i ceremonie odgrywają wyjątkowo ważną rolę w interakcjach społecznych. Świątynie są z pewnością najważniejszą instytucją na wyspie i najtrafniej ilustrują ducha balijskiego hinduizmu. To one bowiem skupiają rzesze wyznawców, co inicjuje życie społeczne. Świątynie są niemal wszędzie: na polach ryżowych, przy cmentarzach, na targowiskach, na obszarach domostw, w pałacach, miastach i wsiach. Zasadniczo każda z nich, pomimo różnic w bogactwie ornamentów czy splendorze wykonania, ma ten sam schemat budowy. Dzieli się na 3 części, z których każda jest oddzielnym dziedzińcem. Jeroan, najważniejsza, najbardziej sakralna, Jabba Tengah, pośrednia i Jabba Sisi, gdzie między innymi odbywają się tańce sakralne, podczas których nie tylko sami tancerze, ale także widzowie mogą doświadczyć transu. W uroczystościach z równym zapałem uczestniczą niemal wszyscy mieszkańcy wioski, miasta czy regionu, za wyjątkiem kobiet w okresie fizjologicznej niedyspozycji. One bowiem uznawane są w tym czasie za nieczyste, a swą obecnością mogłyby urazić Boga. Świat balijski, wypełniony przez duchy, bogów i demony, sprawia, iż jednostka nigdy nie jest wyobcowana. W świecie tym dobre i złe moce od wieków walczą między sobą, ale żadna ze stron nie może dostąpić zwycięstwa. To zburzyłoby bowiem harmonię istnienia, a przecież to właśnie ona stanowi fundament kosmologii balijskiej. Sakralny taniec Barong Rangda jest nie tylko doskonałą kombinacją teatru balijskiego, wspaniałej muzyki i przepięknych form tańca legong, ale także formą zespolenia społeczności balijskiej poprzez misterium magii. Taniec Calonarang to niezwykłe przedstawienie, ale podniosły egzorcyzm oczyszczenia godzący w demoniczne siły Leak. Barong to symbol nieba, mężczyzna, ojciec, strażnik. To woda mająca dar oczyszczania wszystkiego, co spotka na swej drodze. To Bóg Wisznu symbolizujący noc. Rangda utożsamiana jest z ziemią, kobietą, matką mającą w sobie ogromne siły witalne. To ogień, słońce dające życie, ale też palące wszystko, co zbliży się zbyt blisko. Wreszcie Rangda jest bogiem Brahma symbolizującym dzień. Kalau di Bali percaya dengan adanya suatu reinkarnasi dari leluhur yang telah meninggal terhadap seorang bayi yang dilahirkan. Konon dari cerita orang tua saya bahwa yang reinkarnasi ke saya adalah paman saya atau kakak tertua dari ayah saya, di mana beliau pada waktu masa mudanya merupakan seorang penari yang sangat terkenal, bukan saja di wilayah Gianyar, tapi juga sampai di luar Kabupaten Gianyar, sampai ke Singaraja dan Karangasem. Tahu bahwa yang berinkarnasi adalah paman yang beliau sangat ahli dalam hal seni tari, maka seperti biasa ayah berusaha untuk mendidik saya sebagai seorang penari. Jadi beliau mendatangkan beberapa guru-guru pelatih sejak saya umur 6 tahun sudah dilatih, tapi rupanya Tuhan belum menghendaki saya menjadi penari. Jadi saya mengawali karier saya dalam seni tari melalui tarian-tarian topeng yang lazim ditarikan di
saat sekitar tahun 93 94 kebetulan di Ubud ada Cionarang, di mana yang dipentaskan adalah rangle yang dikeramatkan di desa adat Ubud. Yang saya ketahui 3 kali pentas, ketiga kalinya tidak pernah berakhir dengan sukses. Artinya ada saja halangan, apa itu halangan alam ataukah halangan daripada penarinya itu sendiri. Kemudian karena permintaan masyarakat sangat besar sekali mengharapkan bahwa rangle yang bisa kerapkan Ubud diharapkan bisa pentas pada tahun 94, maka oleh masyarakat sepakat saya dibebankan atau diberikan tanggung jawab untuk menurut rangle tersebut. Berdiri tolak dari itu, maka mulailah orang mengenal saya atau mengetahui saya sebagai sosok penari rangda dari Ubud. Legendy utożsamiają Rangdę z Mahendratą, jawajską księżniczką posądzoną przez męża balijskiego władcę o praktyki czarnej magii, a następnie wygnaną do Kniei. Tam wraz z grupą swych wiernych adeptów nauk piekielnych miała podjąć próbę zniszczenia króla i jego państwa. Jako królowa demonów posiadła ogromną wiedzę i siłę. Była niepokonana. Dopiero Empu Barada, święty mędrzec, zakończył jej panowanie, ale nie odebrał życia, bowiem z pomocą Rangdzie przyszła sama bogini Durga. Dan kiranya sudah banyak rangda-rangda yang sakral atau mungkin yang sudah berpuluh-puluh tahun, bahkan ada rangda yang distanakan di desa Kulikuk. Itu konon dari tetua-tetua di sana ratusan tahun tidak pernah pentas. Kami diberikan kepercayaan untuk pertama mementaskan rangda yang ada di desa Kulikuk. Demikian juga rangda yang ada di desa Petak, Gianyar. Itu juga saya yang pertama mementaskan, karena rangda yang ada di Petak itu tidak didesain untuk sebagai rangda pentas. Jadi saya terus terang pada waktu itu saya agak pesimis, karena baik dari cara pembuatan rambutnya ataupun cara memahat apelnya itu berbeda dengan klasimen yang saya lihat biasanya sebuah topeng rangda. Namun demikian juga satu keanehan yang terjadi, padahal rambutnya itu tidak ada, yang di Bali disebut dengan sengkulung atau tempat menaruh rambut di kepala, itu tidak ada. Tapi sekali lagi sudah kehendak yang maha kuasa, saya bisa mentaskan padahal tanpa pegangan sama sekali. Jadi betul-betul topeng rangda betul-betul melekat di kepala, di muka saya tanpa bantuan tali ataupun apa. Orang bilang bahwa tarian Cionarang adalah tarian yang sangat berisiko. Sangat berisiko, itu sebabnya saya hanya bisa pasrah saja dalam menjalankan kewajiban saya seperti yang selalu saya lakukan ketika saya akan pentas. Saya menjaga kesucian diri saya. Jadi makanan yang saya makan setidaknya 1 hari apa 3 hari sebelum saya pentas, saya tidak makan daging lagi. Kemudian saya kendalikan emosi saya. Jadi itu saja sebenarnya bekal saya, dan saya hanya sembahyang. Dalam hal ini saya mohon di pura dalam, ya, dari dalam bisa melindungi saya. Satu hal juga yang saya yakini, mungkin juga umat Hindu yakini, adalah kita percaya dengan adanya Catus Sanak, saudara 4. Nah, ini juga merupakan kekuatan yang saya yakin ada di sekitar saya dan setiap saat mengikuti saya kemanapun saya pergi. Oleh sebab itu, khususnya pada pentas Cionarang, saya selalu akan mengawali dengan upacara ngatureng segan. Artinya saya ngatureng labang pada saudara 4 saya undang, saya ajak, kemanapun saya pergi saya ajak. Demikian juga nanti ketika saya pentas selesai, apa itu jam 3 pagi atau jam 4 pagi, ketika saya pulang, betapapun capeknya saya, satu ritual yang harus saya lakukan adalah saya mengembalikan saudara 4 saya dalam bentuk upacara lagi. Jadi itu yang rutin saya ambil. Kain yang saya sudah pakai ini sudah berapa puluh tahun saya pakai kain ini. Dulunya merupakan kerudung salah satu rangda yang ada di daerah bagian utara Ubud. Kenapa saya sampai akhirnya memakai kain ini? Karena sebelum saya mementaskan rangda yang konon juga pentas berapa kali, itu sudah memakan korban, 2 pemunutnya meninggal.
merasa habis mementaskan rangda tersebut. Saya tidak tahu terdorong oleh pikiran apa ketika saya selesai mementaskan, karena cerita daripada pemangku mengatakan bahwa tidak sampai 42 hari setelah pentas, orang yang munut rangda tersebut umumnya ada saja masalah. Pada hal-hal kecil, misalnya kakinya kesandung sedikit, akhirnya tetanus, meninggal. Saya tidak tahu terdorong oleh perasaan apa. Suatu hari saya mementaskan beliau, saya hanya minta kain putih beliau, dan ini saya yakini sebagai satu hal yang saya akan pakai dimanapun saya berada. Ini kain putih yang saya pakai. Ya memang risiko untuk mementaskan orang sangat besar sekali. Sesungguhnya saya tidak punya musuh. Tapi yang sering terjadi adalah ketika mementaskan sosok Rangna yang dalam lakon itu merupakan lakon daripada Walu Nateng Dirah. Sesungguhnya Walu Nateng Dirah adalah ratu daripada ilmu hitam. Tapi tidak lepas juga dimensi lain daripada Rangna tersebut merupakan sungsungan pada Sri Desa Pakraman. Terlebih lagi sebagai sungsungan, seringkali Rangna dianggap pelindung pada Sri Desa Pakraman. Atau misalnya ada orang yang sakit atau orang yang dianggap kena desti atau kena ilmu hitam, seringkali jalan yang ditempuh adalah memohon kepada Rangna yang berdiri di dalam khususnya untuk mohon obat. Nah, kondisi inilah yang sering menjadi tantangan kami ketika kami memunut Rangna yang mempunyai kedudukan seperti itu, yaitu kedudukan usada, di mana dalam keseharian Rangna tersebut berperan sebagai dukun. Sehingga ketika kami mementaskan Rangna tersebut, seringkali kami mendapat cobaan, godaan yang pada dasarnya adalah mengukur sakti daripada Rangna tersebut. Tapi imbasnya adalah kepada saya selaku dari pemunut atau pemain Rangna tersebut. Rodzina królewska w Ubud nie tylko wspiera tradycję i sztukę, kultywując dorobek przodków, ale inicjując kolejne inwestycje, motywuje przemysł turystyczny do promowania unikatowej kultury regionu. Łączy tym samym wymogi współczesnej gospodarki wolnorynkowej ze wspaniałą tradycją i obyczajowością. Saya membuat satu tempat usaha The Royal Pitamaha yang mana luas daripada tanahnya itu kurang lebih 14 hektar dengan 100 villa dengan beberapa fasilitas. Desainnya desain alami, tidak pakai gambar. Jadi total dari 14 hektar bangunannya sama sekali tidak ada gambar, karena saya mencoba mengikuti pola daripada membangun leluhur kami ataupun orang-orang terdahulu. Beliau meng-create sesuatu dengan feeling, rasa. Konsep yang saya pakai di dalam meng-create tempat di sini dekat pada konsep Tri Tekirana. Ada istilah konsep vertikal sama horizontal. Vertikalnya itu ada ke Tuhan, bawah ke ground itu adalah alam semesta ini. Terus horizontalnya adalah human, manusia di sini. Jadi dari konsep yang tadi, jadi konsep saya mencoba karena membangunnya dengan feeling di mana kita bisa touch sama masyarakat setempat di sini. Kemudian tenaga setempat kita pakai orang-orang di sini. Kita mau harmonis lah sama orang-orang di sini dengan berbasis pada konsep yang tadi gitu. Jadi alamnya kita tidak robah, kemudian
manusianya kita bisa manfaatkan di sini dengan juga respect sama Tuhan, dengan di samping juga pembangunan proyek di sini kita juga memperbaiki pura. Sinerginya 3 elemen ini, manusia, Tuhan, sama alam semesta ini. Jadi 3 ini kalau sudah bersinergi, happy istilahnya, kita perhatikan, kita harmonis lah istilahnya, 3 ini. Ya mudah-mudahan resort ataupun usaha ini kan bisa bagus lah. Dan ini adalah saya mencoba mengangkat perjalanan Resi Empuang Markandeya dalam konteks ukiran seperti ini. Ini semua nih ada ceritanya. Nanti kita coba akan jelaskan sama tamu bahwa tempat ataupun daerah ini ada historinya, ada sejarahnya. Dan kebetulan ya saya bisa juga main begini, ngukir, ya kita ukir sama-sama. Kalau anak tenaga kerjanya senang kerja, ini live dia, hidup dia, ada feeling dia, ada power, ada spiritnya dia masuk ke sana. Ini kalau nggak salah anunya Bali nih. Kalau sudah yang mengerjakan itu senang itu loh. Jadi produknya ataupun hasil karyanya itu ada auranya. Kalau sudah yang kerja sudah nggak becus gitu loh, marah, cuek gitu loh. Ya sama aja kayak kita gitu loh. Kita misalnya ada tekanan lah, pressure gitu loh. Entah sakit apa, pasti muka kita nggak bagus gitu. Sama aja juga konsepnya juga. Itu konsep keseimbangan yang tadi alam manusia sama.